Noj qab nyob zoo txog rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Ua ntej no kuv thov ua tsaug ntau rau kuv ib tsoom me phooj ywg los yog tsoom niam tsoom txiv uas nej tseem muab nej lub me sij hawm uas muaj muaj ntuj nqi coj los pab mloog kuv cov dab neeg ua ntu zus los txog rau lub sij hawm no thiab. Kuv thov ua tsaug ntau uas nej tseem pab txhawb nqa kuv ua ntu zus los. Hnub no kuv yuav rov los hais zaj neej neeg muaj lub npe hais tias neeg pluag tsab muaj, neeg ruam tsab ntse ntu ob rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog ua ke. Yog li ntawd thov nej muab nej lub sij hawm uas muaj ntuj nqi pab coj los mloog kuv zaj neej neeg no seb thaum pib txog thaum xaus tus viv ncaus no los yog tus niam tsev no nws lub neej ho yuav mus xaus zoo li cas. Yog li ntawd thov caw nej sawv daws sib cog los nrog kuv mloog ua ke. Kuv ces lam ua tiag nyiaj tiv cog tag kis liaj no ua rau kuv mob laug tag los nyob yeej tsis los plhu tib tug daj ntseg li. Kuv tus txiv ces ntxub ntxub kuv tsis xav hlub kuv li lawm. Nws txawm pib mus tham tham hluas nkauj, muaj tsawg kis nyiaj los nws mas yeej coj mus liab hluas nkauj, coj mus xoov rau hluas nkauj tag. Yeej tsis quav ntsej hais tias yus ob niam tub nyob hauv tsev yus twb tsis muaj dab tsi noj, yus yoo tshaib li yoo tshaib xwb. Kuv niag txiv no ces muab hais los txog nws nyuam qhuav kawm ntawv txog hoob tsib xwb os, tab sis mas nws ua thaj tsab tsab ntse thiab ua thaj tsab muaj nyiaj tshaj plaws. Vim rau qhov hais tias peb txiv yawg ces tsab tsab cov tub cai kawg nkaus. Kuv niag txiv mas muaj plhu tiag tiag, nws mus tham hluas nkauj mus zaum pem tej tab laj yuav mus mas yeej ua thaj uas tsis pom yus li xwb. Ho nrog hluas nkauj zaum ntawm tej hab haus dej haus cawv ces cav tsab hais lus Nplog ib kuag ib kuag tab sis mas hais lus Nplog twb tsis nim tshua meej. Ho tej me nyuam yaus leej twg tseem ib nyuag qhuas hais tias nws muaj nyiaj no mas, nws muaj plhu tsis muaj plhu, nws muab kiag ob peb phav nyiaj pub cov niag me nyuam yaus ntawd ntag. Yus ces khwv tau tsawg kis los nws yeej nqa coj mus pub rau nws cov niag hluas nkauj. Nws pheej ua li no tas li ces kuv npau npau taws, kuv txawm hais rau peb txiv yawg hais tias kom peb txiv yawg ho pab hais nws thiab. Yog nws zoo li no xwb ces ntshe xyov lub neej puas yuav mus tau. Kom peb txiv yawg ho pab hais nws kom nws tsis txhob mus ua ua hluas nraug, ho pab los zov me tub me nyuam, pab los khwv, es lub neej thiaj li yuav muaj noj muaj haus mus lawm yav tom ntej. Mus hais rau peb txiv yawg ces peb txiv yawg hais rau kuv hais tias, Nyab, tej ko yog neb lub neej, yog neb teeb meem xwb, kuv tsis paub paub nrog neb lauj. Yog koj xav kom zoo ces koj hais koj xwb, yog koj hais tsis tau lawm ces kav liam koj xwb. Peb txiv yawg tsuas hais li no rau kuv xwb ces ua rau kuv npau npau taws kawg nkaus. Muaj ib zaug ces kuv npau taws dhau lawm, kuv yeej ua tsis taus li lawm ces nws tseem mus tham nws niag hluas nkauj ces nws cia li mus nrog niag hluas nkauj pw tom tsev lawm. Kuv npau npau taws kuv ua tsis tau lawm ces kuv thiaj li ncaj qha mus rau tom tsev. Kuv mus txog tod kuv npau taws kuv thiaj hais rau nws hais tias, Niag ntsej muag, koj tsis muaj chaw tuag li cas, koj pheej yuav tuaj tuag rawv tom no xwb na. Tsis paub hais tias muaj poj niam me nyuam nyob tom tsev, me nyuam quaj los quaj, txob los txob, kuv twb tsis tau tes ua ib txoj hauj lwm li. Lub neej no yuav noj yuav haus thiab, es koj tsis noj tsis haus lawm los cas na? Kav tsij los mus tsev tam sim no na. Nws niag hluas nkauj ces nyob tib tug niag muaj plhu ntxiag ua qhov muag dauv lawv qauj le. Ho nws ces nws txawm cem kuv hais tias, Poj niam dab tsi cas yuav rhuav plhu luaj li? Niag ntsej muag ruam, ruam zoo li koj es kuv thiaj tsis xav yuav lawm los mas. Tus niag dab tuag los dab tuag, phem los phem, yuag yuag daj ntseg li li ko xwb twb tsis phim kuv li na. Tsis txhob lam mus tom tej tsam ib pliag ces luag tej me nyuam pom koj ho poob plig kuv tseem yuav tau lav thiab na. Kav tsij khiav mus tsev, kuv nyob thaum twg kuv xav los kuv mam los, kuv tsis xav los los kuv nyob kuv pem no. Poj niam dab tsi tsis txhob tuaj tuaj rawv kuv, ntxim ntxub ua luaj li. Kuv thiaj li teb rau nws hais tias, Tau kuv yuag thiab phem tag li no los tim koj ntag. Koj twb tsis hlub kuv ne, koj twb tsis yuav rau kuv noj kuv hnav ne, ces kuv kuj phem kuj zoo li no xwb. Thaum kuv ua hluas nkauj kuv ham tsis zoo zoo nkauj thiab los mas. Qhov kuv phem no los twb vim yog los yug koj tej me nyuam kuv thiaj li phem li no lawm ntag. Koj cia li los nrog kuv mus tsev xwb, yog koj tsis los mus ces kuv yeej tsis mus li. Thaum ntawd npau taws dhau lawm ces tsis nco qab khoom yus tus kheej li lawm thiab. Kuv thiaj hais rau kuv tus txiv niag hluas nkauj ntawd hais tias, Niam hluas, koj qhov muag dig lawm los cas na? Koj twb pom ntsoov hais tias nws twb muaj poj niam me nyuam thiab nws twb tsis hlub nws niag poj niam, koj tseem tham nws thiab? Los yog hais tias koj yeej tsis muaj hluas nraug tham li na? Nws niag hluas nkauj ntawd los heev tas tas li thiab. Niag hluas nkauj ntawd teb kuv hais tias, A, nws tsuas yog tsis hlub koj xwb os. Ho nws li nws hlub hlub kuv a, kuv xav tau dab tsi los nws yeej yuav, kuv xav noj dab tsi los nws twb yuav rau kuv noj ne. Ntshe koj niag pog laus ntawm ko, koj laus tag nqi lawm thiab tsis tas li ntawd los nws noj noj koj nws dhuav lawm na. Koj zoo li ib niag maum npua uas khoo khoo thiab qhuav qhuav tawv, nws dhuav koj dhau nws tsis xav yuav koj lawm na. Yog koj nyob tsis tau lawm ces kav tsij khiav mus, muaj tus maj maj los nyob koj chaw lawm os. Koj txhob tuaj hais ntau ntau ntawm no thiab tsis txhob tuaj cem kuv no ho. Koj puas paub hais tias ntawm no yog peb tsev na? Koj tuaj cem hais ntau ces kuv mus ua koj niam yau saib koj yuav ua cas na. Ntsej muag, tsam ib pliag ces koj plawv nres os. Kuv thiaj hais rau kuv niag txiv niag hluas nkauj hais tias, niam hluas, kuv tus txiv no koj tsis paub es koj thiaj li tham xwb os. Yog koj paub nws lub niag qe lawm ces kuv xav hais tias koj yeej tsis kam tham nws li lawm thiab na. Kuv niag txiv ces ua heev tsis heev, kom kuv cia li kav tsij los tsev, yog kuv tsis los nws yuav muab kuv ntaus no ces kuv ntshai tsam npaj ntaus kuv thiaj li khiav los tsev ua ntej lawm. Los txog tsev kuv quaj quaj kuv hais rau peb niam pog hais tias, niam, yog hais tias nej hais tsis tau nej tus tub los ua ib tug neeg zoo, los pab kuv khwv noj khwv haus, ces tej zaum kuv yuav tsis yuav nej tus tub lawm. Niam pog hais rau kuv hais tias, nyab, tsis pom qab yuav hais li cas li lawm thiab. Cia mam nrog koj txiv tham seb yuav hais li cas yuav ua li cas mam li teb rau koj. Niam pog hais li ntawd rau kuv xwb ces kuv kuj tsis pom qab ua li cas, kuv kuj cia li lam nyob nyob. Tau ob peb hnub tom qab ces niam pog thiaj hais rau kuv hais tias, nyab, es nrog koj txiv tham no koj txiv hais tias, nim no nyob ntawm koj xwb no, koj nyob tau los nyob, ho koj nyob tsis tau los koj rov peb cov nqi tshoob nqi kos los es koj mus koj. Ho hais txog ntawm nqi noj nqi haus ces noj tag lawm, muab tsis tau rov los lawm ces puas chawj. Koj ho xav seb koj yuav nyob los seb koj ho yuav mus. Thaum ntawd ces hnov peb txiv yawg hais lub loo lub loo nraum zoov tuaj hais tias, poj niam xwb ces tsis txhawj li os, txawm dim tus no los los yeej muaj lwm tus maj maj los li lawm. Yus tej tub los cas tsis yog neeg phem nraug, yeej yog neeg zoo zoo nraug thiab. Tej neeg nyab zoo li tej no xwb mas ub, ntog tsuab tau xwb. Leej twg nyob tau los ho nyob, nyob tsis tau los kav tsij mus ntag. Niam pog thiaj hais rau kuv hais tias, nyab, ua siab ntev os, cia ib chim tub los kuv mam li hais tub. Yog hais tias tub yeej tsis xav yuav koj lawm no los muaj dab tsi peb mam li sib tham. Tab sis lawv ces lam dag li ntawd xwb, lawv tus tub los los twb tsis hnov lawv hais ib los li. Tos tos tsis hnov lawv hais ces kuv thiaj rov qab hais rau niam pog hais tias, seb niam pog nkawd puas tau hais li cas rau nws. Niam pog hais rau kuv hais tias, twb hais hais rau nws lawm thiab os, nws hais tias nws mam li hloov no. Koj ua nyab los ho ua siab ntev kav tsij nyob mus, muaj muaj tej niag me nyuam lawm ces kav tsij nyob zov me nyuam, kom me nyuam ho muaj niam muaj txiv hu nrog luag tej, me nyuam thiaj li tsis txom txom nyem os. Niam pog hais li ntawd ces kuv xav xav, kuv kuj xav hais tias tsuas yog niam pog lawv ho hais nws lawm ces ua siab ntev nyob mus. Kuv los kuj hlub hlub kuv ob tug me nyuam thiab. Yog sib nrauj kiag, xyov yus tej me nyuam no yuav mus nyob li cas. Xav xav ob peb yam nyuaj nyuaj ces kuv thiaj li ua ib siab lam rov qab nyob. Nyob rau xyoo ntawd thaum yuav luag txog 30, ces peb tus tij laug thiab tus niam tij nkawd tawm tsev mus lawm. Tshuav wb yog ob tug uas ntaus thawj ua liaj ua teb nyob rau hauv tsev. Nyob rau xyoo ntawd ces peb txiv yawg hais tias muab peb cov nyuj cov twm sau muag kom tag, thiab muab peb qho liaj muag tso coj mus yuav ib lub tsheb coj los thoj Hmoob Mes Kas noj peb caug rau ub rau no thiaj li tau nyiaj. Kuv niag txiv ces tab tom xuaim ua kaj thiab lauj. Hnub 30 xyoo no ces kuv niag txiv yeej mus thoj Hmoob Mes Kas mus ua si rau qhov ub qhov no lawm. Nws ces thoj Hmoob Mes Kas mus nws tham tham hluas nkauj kawg nkaus. Tej thaum Hmoob Mes Kas twb mus tsev lawm los nws yeej tsis los tsev li, nws haj tseem mus tham hluas nkauj rau ub rau no lawm. Yus hu xov tooj ces yeej tsis lam txais yus ib zaug li. Tsis tag li ntawd tej nyiaj mus thoj thoj Hmoob Mes Kas los yus yeej tsis pom ib kij, xyov lawv tej nyiaj lawv mus khwv zoo li cas, yog daim ntsuab los yog daim liab, tsis tau nrog lawv siv lawv tej nyiaj ib qho li. Lub sij hawm uas noj peb caug tag Hmoob Mes Kas mus tsev tag ntawd lawm ces nws mam li los tsev xwb. Yus hais tias tej me nyuam khaub khaub hlab, es thov kom nws muab ib qho nyiaj coj mus yuav ob peb ce khaub ncaws rau yus cov niam tub tau hnav. Nws hais rau yus hais tias tej nyiaj ntawd tsis yog nws li, nws khwv rau niam thiab txiv lawv xwb. Kuv twb yog ib tug poj niam ua cas kuv ho tsis khwv nyiaj es kuv pheej ho yuav nyob. Ib tug poj niam mas yuav tsum yog tus uas los coj tus txiv khwv nyiaj mas thiaj li yog ib tug poj niam uas ntse, thiaj li yuav coj tau lub neej zoo, thiaj li yuav yog ib tug nyab zoo. Sim neej no chim yus siab tshaj plaws ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Yus coj coj me nyuam yus twb tsis tau tes yuav mus khwv noj khwv haus, twb tsis los pab yus ib hnub, tsis los pab yus zov me nyuam ib pliag, tseem hais li ntawd rau yus thiab. Ho peb txiv yawg los yeej hais tias nim no cov nyab mas yuav tsum yog cov uas coj cov tub khwv noj, coj cov tub khwv nyiaj mas thiaj li yog cov nyab uas tsim txiaj, thiaj li yog cov nyab uas zoo. Yim Hmoob no cas thiaj txawj yog txawv, tsab tsab tej tub cai. Kuv tus txiv no mas siab luv luv thiab tsis hwm hais kiag. Ua yog tsis yog los koj txhob hais kiag xwb, yog koj hais kiag ces nws yeej ntaus koj, ntaus los ntaus, ntiab los ntiab kom yus kav tsij khiav mus. Ib tug niag poj niam ntsej muag ruam, ntsej muag pluag, ces yus ua lwj ua liam puas tsav puas yam li. Tu siab tiag tiag thiab mob yus siab tshaj plaws. Sim neej no yog tsis muaj yus tej niag me nyuam ces ntshe yus ua ib siab ua poj nrauj kiag, muab nws xyeeb hlo, cas nws yuav tshuav yus tej niag me nyuam khuam yus siab, nra yus txoj sia, yus yuav ua tsis tau ib tug neeg phem li. Kuv niag txiv ces niag ruam tsab ntse, niag pluag tsab muaj xwb. Mus tom tej pem tej mus tham hluas nkauj mas nim ua thaj muaj muaj nyiaj mus dag hais rau lawv hais tias peb mas nim noj nqaij li noj nqaij, tsis xav noj nqaij li, xav noj zaub seb zaub ho qab li cas. Ho hais txog tej nyiaj txiag los yeej ua thaj tsab tsab muaj mas yeej hais tias yeej tsis tau mus qiv dua leej twg nyiaj ib zaug li. Cov neeg uas mus qiv luag tej nyiaj mas ntshe pab txaj muag dhau lawm, tab sis lawv tsis paub nyob rau nram tsev ces zaub twb yuav luag tsis muaj noj, ho roj twb tsis muaj los kib zaub. Tej laus hais tias tshuaj khib tsis qab ntsev ces yog lawv cov no ntag. Muab nyuj twm liaj teb muag tag sau coj los yuav tsheb xwb los nim khav khav theeb hais tias muaj tsheb nrog teb chaws caij, tab sis mas twb tsis niam muaj nyiaj sam roj tsheb. Thaum twg yuav caij tsheb mus qhov twg mas sib ceg liab muag tsua, sib xam khib hais tias zaum tag los lawm kuv twb sam, zaum ib kuv sam, zaum no koj sam. Yog leej twg tsis sau nyiaj sam roj tsheb ces twb tsis pub rau tus ntawd caij. Tab sis thaum tawm plaws hauv tsev mus lawm mas ua khwv ntxhias kom zej zog teb chaws qhuas qhuas, mus tom tej pem tej mas cas ua thaj haib haib kom hluas nkauj nyiam nyiam. Tab sis cov nyob deb ces lawv tsis paub txog yim niag Hmoob no lub qe, lawv kuj nyiam nyiam thiab. Ho cov niag nyob ze ces luag tej ntshe luag twb ple ple ncauj rau yus los yus tsis pom ces yus tsis paub. Peb yim Hmoob no lawv yog ib yim Hmoob uas yuav kom yus qhuas qhuas lawv xwb thiab txwv tsis pub leej twg tawm mus hais lawv lub qe qhov phem tsis zoo rau sab nraud leej twg paub ib qho li. Yog leej twg tseem mus hais lawv lub qe rau sab nraud thiab ces tus nyab ntawd nws yuav tsum tau los lav thiab cia li tawm dawb tawm do hauv lawv lub tsev mus xwb. Lawv tawb quav ces npog kom zoo tshaj plaws, lwj tsw, auv niab los npog zoo zoo cia, txhob pub qhib dim pa rau qhov twg kiag. Ho hais txog ntawm kuv tus txiv ces nws yeej tham tham hluas nkauj kawg tab sis mas hluas nkauj tsuas yog lam dag ntxias kaus nws nyiaj, kuj tsis muaj ib tug uas yuav kam los yuav nws. Vim yog lawv yeej paub paub lawm hais tias peb yim niag Hmoob no ces yog ib yim niag Hmoob uas lam tsab muaj xwb twb tsis niam muaj nyiaj, thiab yog ib yim niag Hmoob uas tsis hlub poj niam, yim niag Hmoob uas pluag tsab muaj ruam tsab ntse xwb. Mus tham tham hluas nkauj, hluas nkauj muab kom kaus nyiaj du ces los nyob tib pob tsis muaj laij dab tsi. Ua ua kuv niag txiv tsis xav hlub kuv tiam sis mas nws mus tham tham hluas nkauj los kuj tsis muaj ib tug yuav kam yuav nws li thiab ces nws kuj ua ib siab los nyob hauv tsev. Txawm yog nws tsis hlub kuv los nws kuj tsis tshua mus lawm. Ces kuv kuj los ua ib siab nyob zov kuv ob tug me nyuam, lam nrog nws ua neej mus seb kav tsawg xyoo los xij peem puas chawj. Nyob rau lub sij hawm no wb kuj tseem sib yuav, kuv kuj tseem nrog lawv nyob. Ib tsoom me viv ncaus, kuv tsuas yog lam muab kuv lub neej tuaj tham ua kev lom zem rau peb sawv daws tau mloog ua ke xwb. Thov nej ho tsis txhob xav li cas rau kuv thiab. Yog li ntawd kuv lub neej kuj los xaus tseg li no. Yog li ntawd tus viv ncaus no nws lub neej zaj neej neeg los xaus tseg li no xwb. Thov ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej tseem muab nej lub sij hawm uas muaj muaj nuj nqis coj los pab mloog kuv zaj neej neeg no thaum pib los txog rau thaum xaus. Txawm yog kuv piav qhov twg hais qhov twg tsis raug tsis ntxaws li, Tus viv ncaus no nws lub siab xav siab ntshaw los thov nws ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Txawm yog kuv hais qhov twg tsis zoo tsis yog los thov ib tsoom phooj ywg nej sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv, los yog ho pab sau ntawv tuaj qhia rau kuv kom kuv paub tsim kho kuv tus kheej kom zoo lawm yav tom ntej. Thaum kawg no thov Vajtswv ntuj foom koob hmoov zoo rau nej sawv daws txhua leej txhua tug kom nej tsuas tau txhua yam raws li nej lub siab xav thiab nej lub siab ntshaw xwb. Peb mam li sib ntsib dua lwm zaj dab neeg, ua tsaug ntau.